Bajazina lako ndo ndani lonse ndira bambo lomwe. Wesley Katoma. Okay, yes, another one. Musolina. Ndiye okhala Katoma yo ndineyo chikukuvuta ndi chani kuti undithandize monga ineyo bambo ako. Alandidwa nyumba ndikhale moto komwe analipo. Ngongola ndama zingada ati 5 million ndafuna ati failed bwezi mpaka abwera pa court pano kuzasuma. Ndimene mobwerezanso kuti ndine bambo oyipa amene mwina mwake anawa sangathe kunimvesa pano. Amayi atamwalira chifukwa chani simunabwere pa maliro amayi? Nthawi imeneyo siku limenelo ndinali ndi project yomangisa nyumba. Ndipo anyamata amene amanimangira nyumbawo ananena kuti cement water. Ndiye ndikuona ineyo ndinimafuna kuti ndithamange ndikapereke ka cement sinanga project isaime bwalo. Okay, hi guys, it's your boy Sam Mapita here. Dita so na gonda uya ika. Okay, now musiko lero ndabwera ndi nkhani ya ukoti kuti no bambo anakasumira yanake nkhani yokuti anakesa kumuthandiza but ndikufuna tikhale limodzi timvere limodzi nkhani tione kuti mwina zinamuthera motani but ndilankhule izizi. This video is nice one. Tentone limodzi. Sit down. Advance. The second respondent. Imilani oyankha pa. Your names? Zina ndani? Ine Wesley Katoma. How old are you? Wizaka zingati? 25. And which village do you Majogera muzwanda? Muzi wa Majeso. TA. Fumu ya ikulu. Fumu ya ikulu kapeni ku brand ya konkuno. Thank you. Sit down. The plaintiff stand up. Odandaula Imilani? Good. What is your claim in this court? What is it that you are complaining in this court? Kodi chimene mukudandaula kuno kubwalo ndi chani kuti bwalo likuthandizeni? Ndikudandaula kuti ananga awiri akhala apawa sakundithandiza. Okay, thank you. Zino kwambiri. Sit down. The first respondent stand up. Oyankha pa mlandu oyamba Imila. You have heard the claim, eh? Mwamva dandaulo limene lochokera kwa awo? Andamva. What did you say? Ndiye mulankhulapo chani? Ineyo awalina kuti ndine mwana wawo eti. Ndizoonadi. Ndipo ndanena chifukwa chonena kuti iwowa analuza ni mai yanga. Komanso naona zithuzi. Oh. Eyetu. Okay. So what about the claim that you have got to assist him? Nanga dandaulo limene abweretsa kuno loti mwathandizero. Do you accept it or not? Mukulivomera kapena mukususana nalo? Ineyo sinditirede panopa kuwathandiza pazifukwa zingapo. Okay, thank you. Sit down. Ziko mkhani pansi. The second one? Oyankha pa chiwiri Imilani? Are you ready to assist your dad? Ndinokonzeka kuti mwathandize bambo wanu ndi dandaulo limene abweretsa bwaloko? Sinokonzeka kumpanda. Thank you. Sit down. Mkhani pansi. The plaintiff? Imilani bambo? In the witness box. Takalwani box. And you take an oath there. Mmakhulupirira Mulungu bambo? Kwambiri. Tengani Bible ndipo mulikweze manja. Ndipo munene zimene zinena ndikulumbira pamaso pa Mulungu wamphamvu zonse. Ndikulumbira pamaso pa Mulungu wamphamvu zonse. Guys, zingateke phokoso mpaka elipanga likoda wapi? Kuti umbono wonse umene ndipereke m'bwalo muno. Kuti umbono wonse umene ndipereke m'bwalo muno. Ukhala woona. Osati wina. Kumaona okhaokha. Kumaona okhaokha. Ziko mutsitsana. Good. You can now start stating your case to the court. Bwalo pasa nthawi yoti suno fotokozi dandaulo lanu lonse limene mwabwesa kuno kubwalo. Yes. Ziko mukwambiri kumpando. Zina langa monga mmene ndanenera ndine Katani Gatoma. Yes. Maria Gatoma ndi Wesley Gatoma ali apoyo ndi ananga ndithu. Yes. Choyambirira m'bwalo muno ndikuyenera ndivomereze kuti ndine bambo oyipa. Chifukwa maya wa anawa nasiyana nawo banja. Maria atabadwa kale ali ndi zaka zingapo. Ndinapeza mkazi wina. Koma nthawi imene ndimasiyana nawo banjalo nkuti amayawo ali ndi pakati pa myezi iwiri pa Wesley. Ndiye nkukhala kwathu kumene ndinapitako ndinazangomva kuti amaya wa anawa atisiya. Ndinene mobwerezanso kuti ndine bambo oyipa amene mwina mwake anawa sangathe kunimvesa pano. Ndiye zitatero ine kumaliro kuja sinafikeko. Koma zinachitika kuti amaya atamwalira sinabwere monga mmene ndanenera. Ndipo patapita nthawi chiyasire na amaya patapita myezi ngapo ndinamva zoti kwabadwa mwana wa mamuna amene ali Wesley. Ndiye patapita zaka amaya atamwalira ine ndinayamba kusakasaka anawa. Manengana ndi mmene nyengo zanga zikuyendera bwalo lino ndifuna ndivomereze kuti pano pa zinthu zanga sizikuyenda bwino. Ndipo thandizo ndi limene likundisowa kwambiri. Ndiye nkukhala kwanga ineyo nimapempha anawa kuti azindithandiza zimene iwo akukana.
ndiye tayesera kupita kwa zifumu mafumu atithandiza koma zikuoneka zoti ana wabe auma mtima ndikuna ndabwera kuti nzadandaule kubwalo lino kuti mundiuzire anawa azindipasa thandizo dandaulo langa ndilomwelo. Thank you. Siba kwambiri. The first one, stand up. Maili Milan. You have heard the complaint from your father. Mwava dandaulo mine bambuana dandaulo mbula muno. Ndamva. He says he's your father. Akunena nditu kuti awondi bambuana ndi mwana wawo. Akumpanda. Any question to ask him? Pasumina fotokoza bambo mbula muno mwina mafunso. Kodi inuyo leroli mukanene kuti mufuna chithandizo kwa ife. Ana amene munali nawo kwa akazi anu enawo ali kuti mayi amene ndinamkwatira ntasiya amayi anu sindinabereke nawo ana. Okay. Koma ndi chikhulupiriro chifukwa choti inuyo ndi ana anga mungoyenererabe kuti muzindithandiza basi. Okay. Another question. Walifunso lina mayi. amayi atamwalira chifukwa chani simunabwere pa maliro a amayi? Nthawi imeneyo siku limenelo nali ndi project yomangisa nyumba ndipo anyamata amene amanimangira nyumbawo ananena kuti cement water ndiye ndikuona ineyo ndinimafuna kuti ndithamange ndikapereke cement sinanga project isaime bwalo nde. Okay. Another question. Funso lina. Fusana ndonena kuti Okay, now ngati muone said tente yankhweni chilungamo kuti mfundo zimene zinayankhula dawa ndizopanda moto because palibe munthu amene angajombe kupita kumaliro like kwa munthu wakuti anali mkazi wake kuli ana ake amayi amwana mayi a ana ake just because kuti muna project ya nyumba yake sikutani kodi project ya nyumba yake kupitirira project ya nyumba yake kuti isaime. I don't know kwa munthu wakuti no amajemva no kuti lese kuti ineyo ndine munthu ndino munthu ndi mfundo yokuti sindikhulupira kuti ni mfundo yabwino and tonse amene soti khonza kuona mene even mene adawa anatani kodi adawa anachitira no react tingobweza pang'ono mene cement sinanga project isaime bwalo nde. Okay. Another question. adawa chita usimiratu kuti mfundo imene si mfundo yabwino so chimene tingachitike ndi chokuna kuti tipitirize kuona tumbe kuti kuti inuyo ifeyo kuti nthawi zonse mwakhalazi kumanena kuti muli ndi ana kumadziwa simunasakesake bwanji ana anu kuti mwaone kuti akukhala pati ndipo akutani chifukwa chani? Yes, what is your answer? Kumpando funso limeneli ndi funso labwino kwambiri koma pokhala kuti ndinali ndili ndi mayi wina amene amandikaniza kuti ndizaone ana anga amene ndinasiya kwa mayi oyamba ndi zinthu zimene ineyo munamake zimakhala ngati kuti zikundipinga komano ineyo moyo wanga onse unali pa ana awa ndithu. Thank you. Is that all? Basi mafunso ndomwe kumpando. Okay, sit down. Maziko mkhani pansi. The second respondent. Imilani oyankhapo achipiri. Any question to your dad? Oyankhapo achipiri pa mlandu mwinawo mafunso bambuana. Mafunso ndinawo kumandawiro okha. Yes, the first one. Loyamba tafuseni. Ndafusani mungangandilozera pamene panagona mayi athu tilalenganire kuti tiyeni mukabaone mukatilozera. Sindingakulozere ni chifukwa choti kumaliro kusinabwereko monga mmene ndakambira kuti ndinali ndikasiya cement kwa anyamata. Okay, the second mwanena one. kuti simulabefa mnali kusiya cement pamaliro mwambo wachiliza munamva? Sinaumva. Okay. Yes. Ndiye lero limukufuna ife chifukwa choti takula tafika pamene tili pa muzo amene nyengo zomwe tadusa kuti tifike panopo kabla mufuna mungokolula pamene simunali. Yes, what is your answer? Oyankhapo anji bambo pene. Monga mmene ndakambira kuti unali udindo wanga owasamala anawa umene ineyo ndavomereza kale kuti ndine bambo okanika bambo oyipa panopa ndi udindo wanu oti mundithandizeno ineyo. Okay. Any more questions? Ndibeso funso lina kumpando. Thank you. Sit down. Maziko mkhani pansi. You can retire, Baba. Mutakutuka khani pansi. Zomwambiri Retire. mpando. Thank you very much. It's now defense case. Sabalo ndi nthawi yoti muziteteze inu amene muli oyankhapa mlandu. The first one, stand up. Mayi oyamba kalweni umo. Witness box. Ndikulumbira pamaso pa Mulungu wamphamvu zonse Kuti umboni umene ndipereke m'bwalo muno. kuti umboni umene ndipereke m'bwalo muno Kalaona. ukhala woona Osati wina. osati wina Kumaona okhaokha. koma ona okhaokha. Ziko mtsitsa. Thank you, sir. You can state the reasons why you think you cannot assist your dad. Ndi nthawi yoti sipano mfotokozi chimene mukukanira kuti mungathandize bambo wanu wakubalani. He's your father. Nda bambo wanu ndithu anakuberekani. Yes. Eya amene wandi bambo wanga kuti anandibereka komanso kuziwa kuti bambo wanga kuti anandibereka ndinaziwira zithunzi
zawo zaukwati. Mayi angaso ankalongosola asanamwalire kumatuzadi kuti ayi awawa ndani awande bambo anu. Anandisiya ndili wang'ono. Brother wanga ali apoyo anansiya asanabadwe. Moti ineyo mundu anzaka nthawi imeneyo sindine mkazi waso kena kalikonse. Anapezeka kuti no ifeyo timakhala ndi mayi. Ndi zaka almost 5 ndi pamene mayi amatisiyaso. Atatisiya mayi yanga zomvetsa chisoni kunena kuti abambo awawa kumaliro sanabwere kumauthenga natani analandira. Olo kuti kapena ndalephera kubwera kumaliro kumene ndikangowaona ku anadza ndikapepese nkanena kuti zinadivuta paza kuti zakuti abambo amene wasana pange chimozi sanatero. Ndi ifeyo takula ndi agogo ndi amene amatisamala ndi m'bale wangayo kumatisamala agogo anga ndi zaka 15 ndi pamene so agogo anga matani amamwalira. Atamwalira agogo anga ine naona kuti ine ndipanga bwanji ndine wankulu brother wangayo ndi wang'ono komanso ndi makhaso ndi cousin wanga. Ndi naona kuti no ndi bwino kuti mwina ndizikasaka maganyu. Takhala moyo ovutika opempha. Timapempha kwambiri kwa azibale a mayi anga ndi amene at least ena ndi ena amatithandiza kuti mvera chisoni kuti anawa ndi amasiye. Nkumatithandiza ife nkumatani kumathandizika kumaphunzira bene skulu mwachoncho ndikachoka skulu kumapita kumaganyu ndikachoka kuti cholingaso kuti ineyo ndiphunzire m'bale wanga iso at least akani aphunzire. Zitatero anapezeka kuti chani ujeni brother wangayi anaphunzira ndikukutani ndikuyamba ntchito. Ineyonso ndinazipezeka ndazikakamizana kuonana kuti ineyo situation sili bwino. Ndinazikakamizira kuti aso kubanja. Nchotenga lino ndo azibale yanga nje nzitha kuwathandiza bwino pamodzi ndi mwamuna wanga pandekha nzima ndikanika. Ndiyeno ndizomwe ndikudabwa ano pano akuti amasakasaka kumati sakasaka ifeyono ana awo kuti pano ndili ndi 30 years akusakasaka bwanji pomwe nthawi yonseyi anakwatira akazi ena akumene koko kakunaliyana kakunabeana sindikuziwa kumakhala kumene kutsaka zonsezi osafuna kuti saka kuti atione nenga tikuli kuwaona ndileloli amene nthawi ino ndimene ndikuwaona kuti awonde bambo anga. Ndiye ndichifukwa pano ndionena kuti ineyo sindilede kuti kuwathandiza mwina kapena kanabwera munjira ina mwina osati njira imene asatayi sanasatayiso njira yabwino akhala ngati akundikakamiza kuwathandiza pomwe iwo wasiti ndinadye ndalama yawo olowani kwacha yawo sindinadyeko ine ndazibale yangawo chifukwa lero ndikunena kuti amenewa sindilede kuwathandiza. Okay. Is that all? zomwezo basi. Thank you very much. Stand up. The plaintiff. Cross examinations. Questions. Pazimena fotokoza mwana wanuyo mwinawo mafunso. Ndinalo funso. Yes, the first one. Tafunse mfusiro yamba. Maria. Umaziwa zina limene la Maria unavalalo ndila chamwali anga. Zili betuka anthu kuti kali navala zinalo silingandipase ndalama zinalo silingandisamala. Yes, okay. Let's hear. Chimafuna ine ndiyankhule ndichi kuti sane yako ndi Gatoma. Ndikuziwa. Gatomayo ndineyo. Chikukuvuta ndi chani kuti iweyo wathandize abambo ako? Ndizoona kuti sane yanga ndi yanu Gatoma. Nalemba sane muifake nono ndi magazi anu. Koma nongati niyo simunalondole mwana wanu kuti mwana wanu ali pati. Kubereka mwana ndikosavuta koma kumulera ndikumene kumakhala kovuta. Ndiye ngati musanandilere wani kwa chanu simunapulumuse inuyo kuti mundipase ineyo. Ndiye ndichifanya kuti ndizikuthandizani. Yes, another question. Walifunso linaso. Zikuthandiza zoti ukukana udindo wako ondisamala ineyo monga bambo ako. Udindo uti nisindikukana munayamba kukana ndiniyo bambo. Chifukwa bambo udindo wanu ndiosamala mwana wanu. Koma ineyo ngati bambo mwakanika udindo wanu kuli bwanji? Kumpando mafunso ndomwe. The second respondent, it's your time. Nyama taimira to give evidence. Nthawi yako kuti ukaperekere bonofuna kuziteteza. Umakhulupirira Mulungu. Kutenga Bible. Kukwezi mwamba ndipo nene zimwe ndizina ndikulumbira maso a Mulungu amphamvu zonse. Ndikulumbira maso a Mulungu amphamvu zonse. Kuti umbono wonse umene ndinene m'bwalo muno. Kuti umbono wonse umene ndinene m'bwalo muno. Ukalaona. Osati wina. Kumaona ukauka. Ziko mutsitsana. Good. State your case before the court. Ndi nthawi yona kuti uno namso mfotokoze. Chifukwa chimene mukana kuthandiza bambo wanu. Yes, giving reasons why you think it's not fair to assist your dad. Mwene mkuona kuti sichoyenera pa nthawi kuti abambo wanu mungathandize. What is it? Choyamba chomwe ndinganene nchokuti china chonse chomwe anena mchemwali wanga ndichoona abamba ine sindikuwaziwa. Ngakhale chemwali wakunena kuti akwaziwira mzithuzi koma ineyo ngati munthu kwa iwo sindikuwaziwa.
kuti ndiphunzire kuti ndifike pamene ndili pano munthu nenda vutika tavutika kubwerera mwache mwaliwo kugwira maganyu kuti tidye mepo agogo adatisiya kutereko inali mawiki apitawa nangova nzanga akuntchito wakunduza kuti kunabwera munthu amakufunani ine kufunsa munthu wake ndani zina kuona sane mikufanana ndine ndeni namba kuzifunsa mafunso kuti amene angakhale ndani munthu oti sinamumvepo ndeni maganiza kuti mwina ndoti amangobwera kuzafuna mwina thandizo ena ake kofesiko ntabwerera siku mene kupita kunyumba ndakapeza chemwaliwo kuti akuntchito kunabwera munthu ati Katoma ine Katoma hande akundifunsa ndiwafunsa iwo kuti muona ngati angakhale ndani ndakundiuza kuti kutere kuti ati bambo anu abwera akufunani ine ndali munthu odabwa kwambiri kumpando sanani kuti bambo achokera kuti anali kuti ati hayi ati afuna thandizo ine afuna thandizo la jani ati hayi ali ndi ngongole alandidwa nyumba ndi galimoto komwe analiku ngongole ndalama zingati ati 5 million ndafuna ati failed bwezi mpaka abwera pa koti pano kuzasuma zinthu zomwe ine mpaka pano pasindi kumvetsesabe chifukwa olo wantambala yabamba awene sinajepo alipo ndithu anthu aene ifeyo tikuyenika kumathandiza satiwo alipo amene atithandiza kuti ifeyo tifike pake ine ndi ufulu wonse oti kukula kwanga kukhala munthu olowerera chifukwa choti ndinkasowa chikondi cha munthu ngati ndilongolera nzeru anali chemwaliwo amandiuza zina zoti andiphunzitsa zinthu zoti akuyenika kundiphunzitsa ndi munthu wa munthu andiphunzitsa kumeta tsitsi andiphunzitsa ndi chemwalanga iwo ali kubanja akudyerera ndakazena anali ndi chuma iwo koma kuti ndiphunzire sikulu kuti ndifike pano ndavutika kwambiri ndene mukuona kwanga ndimona ngati kuti iwo akuzatisumira kukoti kunoku chifukwa ife ndamene timeneka kuzasuma osati iwo abwera akuzatisumira sana tipeze ife kuti ananga ndabwera ine munthu wanu bambo wanu sana bwera afika kuti ife kungobwera kuti chisamani mukufunika kukoti kuli nkhani yakuti ife kukhala anthu odabwa kwambiri achisoni Yes. Ndekuti anene kuti akufuna thandizo kwa ife ayi ineyo ndinama sindingakwanise. Have you got questions to ask your son what he has said? Kuti pazimene mwana wanu wafotokoza m'bwalo muno muli nawo mafunso? Ndinawo mafunso. The first question? Tafunseni funso loyamba. Kodi paja zina lako ndoyendani lonse ndira bambo lomwe? Wesley Katoma. Okay. Yes. Another one? Funso lina? Ndiye okhala Katomayo ndineyo chikukuvuta ndi chani kuti undithandize monga ineyo bambo ako? Ndikana pazifukwa zokuti inunso ngati bambo simunaonese chikondi kwa ine simunandisamali ndiye ndizovuta kuti ndikuthandizeni. Abambo ako amayi ako anamwalira uli wang'ono ndisanabadwe. Ndira bado kumane mutachoka kale. Kodi ukutanthauza zoti uli ndi bambo ako inanso apart from ineyo? Aine bambo anga sindimawadziwa. Kumpando mafunso nomwewo. Thank you. Okay, ziko kwambiri. Thank you very much. You can retire. Ziko kwambiri for jombo nwana lokavasi. At this juncture, Pamene tafika hapo m'bwalo muno tsopano, it shows that we have finished receiving evidences from the plaintiff and the defense. zisonyeza kunena kuti mambo nonse mbali zonse ziwiri atha. So we'll go into ruling. Paka pano ndi nthawi ya bwalo kuti lipereke chiganizo chake litamva mambo nonse mbali zonse ziwiri. Yes. Let's see if there is a section in the laws of the Republic of Malawi Bwalo lifuna likayang'ane ngati pali ndithu lamulo limene limathandizira pa nkhani ngati imene. where fathers have got a right to go to court Pamene pali bambo akupita ku bwalo kukadandaulirana. to sue against children Awasumira ana achewo for an order of the court so that the children should be assisting him. ndi cholinga choti bwalo lipereke mphamvu kwa anawo kuti azithandiza bamboyo. Let's see if there is a law. Bwalo lifuna kuti liunguze ngati malamulo lilipo lamulo limene limayang'ana zimenezi. Good. First of all, I will talk about the duty of care. Choyambira bwalo lifuna tifotokoze za ntchito kapena kusamala Between a father and a son, pakati pa bambo ndi mwana.
and the father and the daughter. kapena bambo ndi mwana wamtsikana. Section 3 of the Child Care Protection and Justice Act pamene malamulo pa section 3 ya kasamalidwe ndi kaunikidwe ka ana amanena motere. it gives power to fathers, pamenepo lamulo limene limapereka mphamvu kwa azibambo to parents, makamaka makolo to maintain children. kuti azisamalira ana amene awabereka. Good. So that duty, tsono ntchito imeneyi it is still there until the child grows up to the age of 18 years or above. udindo umenewo ulipobe kufikira mwanayo amene anabadwa m'banjamo afike zaka 18. Good. kubisaso pamene Or where the child has got an enterprise. kapena ngati mwanayo ali ndi china chake chimene chimuthandiza moyo wake. Yes, or where probably the child is married. kapena kufikira mwanayo alowe m'banja. Once he's married or he has got a gainful enterprise, ngati walowa m'banja kapena ali ndi chinthu chaphindu chimene chimamuthandiza moyo wake, the duty of care ceases. pamenepo udindo wa bambo kuthandiza nawo umatha. Good. Now, the duty of care shifts when the children grow up udindowo umasuntha ngati anawo akula sapano from the parents kuchokera kwa bambo kapena makolo to children. kupitano sapano kwa ana. But then let's see if that duty now, which shifts from parents to children, let's see if the law gives power to parents to sue against the children. ndiye tsono bwalo lifuna lione ngati udindo umene bambo anali nawo samalirana utasuntha ano tsapano kupita kwa ana kuti ana azithandiza bambowo. tione ngati pali lamulo loti lititsogole zimenezo. Good. Section 3 of the Child Care Protection and Justice Act section 3 ya malamulo imene imaona zakasamalidwe ka ana outlines the responsibilities of parents, pamenepo pali kulankhula kunena kuti udindo wa makolo kwa ana which include the following. zili motero zonse zimene bambo ayina kuchita kapena kholo kwa ana. The parents have got a responsibility to protect the child from neglect. choyambirira nchona kuti kholo linawo udindo oteteza ana mwa kuti awasiyirire. Yes, all discrimination or violence or abuse, kapena kuwagwisa ntchito mosayenera kapena kuwasankha nawo. or from exposure to mental or physical or social moral hazards. kapena nawo kuwayika pa chiopsezo chonena kuti maganizo asokonekere. Parents have got a duty to protect children against those. chilichonse chimene chingapangisa anawo kuti asakhalire maganizo abwino kapena kusokonekera pakati pawo. Good. makolo Parents- ali ndi udindo othandiza anawo. Parents have also got to provide guidance and care on the children, makolonso ali nawo udindo owatsogolera nawo kuti angakule bwanji, assist them, kuwathandiza, maintain them, kuwasunga, to ensure that their survival and development is okay. kuwasamalira kuti kukula kwawo kukhala kosamalika. In particular, makamaka providing adequate diet to them, kuwapasa chakudya choyenerera, provide sufficient clothing to them, azikhala ndi zovala zooneka bwino, provide good shelter, good houses to them, pogonanso pabwino, even providing medical attention to them. ngakhale kuti adwala azikuona chithandizo choti apita kuchipatala. These are the duties of parents to children. zintchito zonsezi ndi zofunika kuti kholo lizichita pa wana. Exercise joint primary responsibility for raising the children. kukhala pamodzi kuti anawo kuti asamala bwanji kuti akule. Good. That's the duty of fathers. imene ndiye ni ntchito ya azibambo And the mbanja. parents have got that, they have got to be enforced to do that. makolo aina kuti azikakamizidwa nditu kuchita udindo ngati umene. Our children, if these are not coming to you, ananu ngati chithandizo chonse chanenedwa apa sichikukupezani inu kuchokera kwa makolo, you have got a right to go to court. muli nawo ufulu woti ukadandaula ku mabwalo. Sue against your parents mutha kuwasumira makolo anu so that they should provide you with these adequate amenities. ndi cholinga choti zonsezi zimene amene kuti azichita nditu. Good. Now, looking at the exercise by this court, poona mmene kuti lingayendetsere mlandu umenewu, it is clear that the claimant failed his duty zikuoneka tupoyera kuti bambowo analiphera udindo wawo umene anapasidwa as a father. ngati bambo. The issue of children supporting their father
makamakatana kuti udindo wa ana kuti azithandiza bambo wawo comes from the fact that amachokera ponena kuti the parents are expected to care for the children first of all, kuti ngati pachiyambepo khololo limathandiza nawo right away from conception kuyambira pamene panali mimba up to the time they became independent. kufikira pa nthawi imene sipona anakhala kuti anawo nkumadzimira pawo. Coming to the issue of whether the children should support their father, titabwera tsopano pa nkhani yonena kuti kodi nkoyenera kuti anawo azithandiza khololo kapena bambo. this court has this to say. bwaloni lolankhula motere pa So nkhani listen very carefully, tiye tichere kuti timvetsere kuti zimati bwanji because this is coming from the law. chifukwa izizi kuchokera malamulo. First of all, choyambirira the father has no legal right to claim support from his children. bambo kapena kholo lilibe ulamuliro kapena malamulo sawalola kuti adandaule ku khoti kuti anawo aziwathandiza bambo. He did not, the children which he did not raise himself. pa ana amene chibadwire chawo sawanasamalire kuti akule. It is also okay okay, so apapa monga mmene tikuonera adawo ndive ndi post amene apangira zochita kuoneseratu kuti wadziwa kuti chake palibe, wadziwiratu like completely wadziwiratu kuti I'm fucked. Okay, fine. So yeah, the considered view of the court that ndi malingaliro abwino kunena kuti the claimant wodandaulawa as a father, ngati bambo he failed to to correct his relationship with the children. analephera mbuyomo kuti ubale wawo umene unasokonekera ubwerereso. These children have not experienced any fatherly love. anawo atakula koma popanda chikondi cha bambo wawo. Hence, they cannot see the value of a father. pachifukwa chimene sangaonese ubwino kuti kodi bambo amakhala bwino bwanji pa ana ache. Until you as their father starts behaving as a father, kufikira inuyo odandaula amene muli bambo mufike kuonesa chikhalidwe ngati bambo kwa anawo, which lacked in your case. chomwe inuyo simunachichite. Secondly, chachiwiri the children are not under compassion anawo si alokakamiza to provide the support to the father. kuti azithandiza bamboyo. However, komabe ngakhale zili choncho every child mwana wina aliyense should know that ayenera kuzindikira kuti they have moral responsibility to support their parents ali nayo ndithu udindo mbali yake kuti makolo awo aziwathandizira and also relatives, kapena azibale amene ali nawo, regardless of whether they helped them or not. ngakhale kuti samawathandiza kapena amawathandiza. Naturally, human beings help each other, muchikhalidwe chathu ngati anthu ife timathandizana regardless of their relationships in the past. kala pali ubale wa mtundu wanji kazi zinasokonekera bwanji mbuyo, But we help each other. koma timathandizana. So, children assisting the father tsono tikafika pona kuti ana azithandiza bambo should be assisting not by the way of going to court, no. azithandiza mwakufuna kwawo, osati kuti munthu kapena bambo achite kukasuma ku bwalo. In view of this case, pakuona mlandu umene ulili mbwalo muno lero, this court hereby rules that bwalo lino limaganiza onena kuti there is a need for the father mpofunikira kuti bambo and his children ndi ana achewo to sit down together akakhale pansi and mend the relationship ndi kulumikizanso kapena kukonza ubale wawo between them. pakati pa anthu awiriwo. The relationship which broke down chibale chimene chinasokonekera because of the absence of the father. chifukwa choti bambowa anapita kukakwatira kwina. Good. Before he can start approaching the children to support him, asanayambe kupita kwa anawo kuadandaulira, you must sit down mwina kukakhala pansi amicably, momvesa bwino mwa ulemu wanu, trying to explain, and then the other party forgives you mukayese kudandaulira kwa anawo mwina akaukhulukirani in the presence of their uncles, pakakhale ndithu azimalume awo anawo, together with your relatives as well. inunso bambo azibale anu akakhalepo. Otherwise, popanda zimenezi there will be no order today, palibe lamulo lililonse limene bwalo lingapereke pa chidandaulo chimene mabwesa ku bwalo kuno, because there is no section in the laws of the republic chifukwa pamenepo palibe lamulo limene limapereka mphamvu ku mabwalo that if parents
kuti makolo should go to court to sue against their children. atha kupita kubwalo kukadandaula chifukwa choti anawo sakuwathandiza. So this court rules that the case should go for mediation back at home. Pachifukwa chimene chibwalo likulamula kuti nonsenu mukachoka muno ananu ndi bambo mukakambirane ku nyumba. Thank you. Ziko kwambi talk. Court rise. Okay, now ndingoyankhulapo izizi taona tonse amene nkhani yathera kuti no sinakomereza bambo amene anabwera ndikuzadandaula. Ngati muli mzibambo amene muli ndi mwana pena pake, this is the right time kuti mwina mukhale ndi decision yabwino. It's not good kuti mwina mwake anano akula akena kumuzibela muziko afuna. I'm telling you. Look at my face. Yeah, ndingakhulapo kwa izizi kwa nonse amene muli mmasatira ma videos anga. Kwa nonse amene kaya ndino makolo kaya ndino achinyamata. Okay. Timatha kupolopoza mwina mwake kaya mikangano ya mbanja ndi zinthu zina kupezekana kuti mwina mwake mwasiyana ndi amene mwamberekera kona ucha, but chisakhale chifukwa chakuti muyiwale kuti muli ndi udindo oti muzithandiza ana anu. Dzina langa ndine Sam Mavita. Ngati mwayikonda video iyi ndi ngalole mutachita comment. Until the next video I'm gonna do it. See you. Yo. Out, can go out. Titugi. Let the